Sugi Jiboy. Hawak. Pohon. Tiin. Oh, balik ano? Balik ano? Olo. Olo. Abaga. Abaga. Kasi Tagalog din eh. Oh, abaga. Oh, hawak. O, English lang ta. Okay na kaya. Sokol English. Head. Shoulder. Knees. Toes. Ay. Sige. Wala man din hawak. Uy. Head. Na-crazy. Head. Shoulder. Knees. Toes. Madam, pag tuwantay, isip na. Kaya pa? O, kaya pa. Sige. Balik. Head. Shoulder. Knees. Toes. Grab. So, kung ano gani ko o grab, kamo, maglumbaanay mo o kuha sa plastic. So, kung kinsa mo makakuha sa plastic cup mo, na ito'y daog. Sa first round. Kasi naman ta, naiintindihan niyo? Pakarimas na ka? Kasabot mo? Okay. Nakasabot ta? Ano ta? O, dili dyan mo pagis, kontra good mo. Sige, wala tayo. Kasi nawag makata. Okay, paggawa sa ating ka-uptick. Kontra, gin mo, kontra. Wala yung sample yan. Okay na ka? Wala yung sample. Trial. Tagal na mong trial. Hey! Pagaling tayo. Tatay ha? Hey! Shoulder! Hey! Shoulder! Knees! Hey! Shoulder! Hey! Ay, boy! Kailan tayo? Hey! Shoulder! Knees! Toes! Knees! Toes! Grab! Ingon ana siya, ang duwa ha. Nakasinabot? Sige. Boy, nakasinabot na sila kang magnalingaw naman. Balik. Balik, dapat tubig tanan ki. Ha? Okay lang? Sige. Okay. Sagaya ni, ay wala na rin kaya na. Go na ta, tay. Okay na? Head. Shoulder. Knees. Toes. Head. Sipiat ka, Chris? Shoulder. Knees. Toes. Knees. Toes. Shoulder. Knees. Shoulder. Grab.